Mar chuid de Lá Idirnáisiúnta na mBan 2023, shínigh muid an ceiliúradh ar an lá speisialta seo amach go seachtain. Sheol muid é le lón mór an phobail i bpáirtíocht le na mná ó Ionad Pobail Newhill agus plé phainéil le beirt cheannródaithe agus mná cumhachtacha, Mary Enright agus Sue Pentel, le Gearóidín Nic Mhathúna s'againne sa chathaoir. Imeacht spreagúil a bhí ann inar labhair na mná seo faoi Women Against Imperialism, na mná i bpríosún Ard Mhacha agus an Phalaistín, i measc go leor eile. San oíche d'eagraigh muid léiriú scannán ar shraith TG4 Mná an IRA agus thaispeáin muid clár de chuid Rosie McCordy agus Rosaleen Walsh a tháinig chun labhairt ina dhiaidh chomh maith. Is beirt iarchime agus mná poblachtánacha iad a labhair fá na fáthanna ar ghlac siad páirt sa streachailt, a dtaithí i bpríosún agus dóchas s'acu don todhchaí. Bhí scaifte ollmhór againn don seisiún speisialta Lá Idirnáisiúnta na mBan de Suí is Scíth, an seisiún is rathúla go dtí seo. Bhí cóisir againn don lá speisialta le tae, caife agus bia le na mamaithe agus bhain na bpáistí an-sult as seo chomh maith. Rinne na déagóirí ceiliúradh ar Lá Idirnáisiúnta na mBan sa Chumann Óige. Fuair an Cumann Óige dinnéar le chéile agus rinne muid comhrá fá na mná spreagúla i stair agus saol s'againn agus ar ndóighe na mná spreagúla a bhí inár measc. Chun críoch a chur leis an cheiliúradh, d'fhoilsigh muid eagrán speisialta de Ghlóracha Ciotacha le Yaz Rodriguez ar scéal s'aici ag fás aníos i gCuba, mar ghníomhaí pobail agus sóisialach anseo i mBéal Feirste agus an tábhacht atá le mná sa réabhlóid. And is faoi scáth a chéile a mhaireann na daoine. And it's solidarity, solidarity, solidarity. Amazing. Go raibh maith agat, gracias. Go raibh maith agat.